Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ jawˬ maˇ hkehˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, saˍ laˍ lonˉ Caˬ mvuh, mvuhˇ haw awˬ hk'aw ngaˬ tawˇ yaw laˇ ve, yaꞈ hpeuˇ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ nawˬ shiˍ ve hk'e le a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ htawˇ kaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ ehˉ teˇ k'oˆ htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi awˬ hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hk'aw Laˇ hk'awꞈ g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Shiˉ peuˍ nyiˇ nyi taˍ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ gu taˍ ve awˬ lawn awˬ hk'e, aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ tehꞈ awˬ lawn lonˉ chi hk'e te teh taˍ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hpaw hkawˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, caˇ bvuhˆ gaˇ k'o, awˬ hawˉ mvuhˇ miˬ yaꞈ e, awˬ liˇ shiˍ gaˇ k'o, awˬ na mvuhˇ miˬ taˆ e k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ cawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ ve aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˆ la kuiˬ lehˬ, Tiˉbehˆ mvuhˇ miˬ hk'aw chehˇ ve loˍ loˍ meh ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo caˉ yaꞈ la taˍ ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve tawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˆ la kuiˬ kaꞈ, awˬ na mvuhˇ miˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ, Tiˉbehˆ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve loˍ loˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo pehˬ tawˆ la taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ haꞈ shaˉ leh yehˇ laˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ lawn bvuhꞈ tawˆ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ hpu ve laiˉ k'oˆ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ paˍ lawˇ cawˇ teˇ k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve cawˬ, saˍ laˍ lonˉ Saˍmo-eˍ bvuhꞈ bvuhꞈ taˍ ve teˇ k'oˆ kaꞈ cawˬ, saˍ laˍ Peˍtaˍhpaˆ bvuhꞈ taˍ ve kaꞈ teˇ k'oˆ cawˬ, saˍ laˍ lonˉ Yawˇtaꞈ Chanˇ bvuhꞈ taˍ ve kaꞈ teˇ k'oˆ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve 1959 htaˇ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ kuˉ chanˇ tanˇ taꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ yaˇ paˍ lawˇ cawˇ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ hui chaw uiˍ k'awˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ leh Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ tcuh ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ lawˇ cawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ loꞈ e taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ Htaiˇ mvuhˇ miˬ lo yaꞈ la htaˇ, liꞈ oˇ ve teˇ k'oˆ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve teˇ k'oˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ g'aw leh yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ hto laˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ve awˬ lawn yaꞈ sheh htaˇ, saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve liꞈ le, saˍ laˍ lonˉ Yoˇhanˬ bvuhꞈ ve liꞈ, saˍ laˍ lonˉ Yawˇtaꞈ Chanˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ, saˍ laˍ lonˉ yaˇ paˍ lawˇ cawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ leh, saˍ laˍ Peˍtaˍhpaˆ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ, saˍ laˍ Saˍmo-eˍ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ca g'aw leh, liꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leuˆ tawˆ leh, ngaˬ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui htaꞈ g'aw maˍ laˇ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. A hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw leh, nawˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ chi ma ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ tawˆ la kuiˬ chi ve awˬ hk'e, kaˇ puiˇ kaˇ la k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve ngaˬ hui maˇ k'awꞈ k'oˆ, oˇ ve awˬ yanˇ maˇ lawꞈ taˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Laˇ huˍ yaˇ tawˆ la kuiˬ chi awˬ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve piˍ neh teˇ maˬ k'oˆ lo naˉ, Tiˉbehˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loˍ loˍ meh ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo pehˬ tawˆ la taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ chi ve awˬ hk'e anthropology chaw yaˇ hpehꞈ tawˆ la kuiˬ ve awˬ lawn la htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ lawn caˬ tiꞈ na tiꞈ geh tawˆ la ve, aˉ hpoˆ k'oˍ awˬ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, kaˇ puiˇ kaˇ la awˬ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ na g'a ve pa taw leh ngaˬ g'a tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'awꞈ k'oˆ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ a sho eˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh haꞈ shaˉ leh te laˬ ve awˬ liˇ uˉ paˍ teꞈ teˇ hpaˍ awˬ lawn yaꞈ puiˉ haˉ ngeh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ chi ve awˬ hk'e, shu htaꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, ponˬ laˬ htaˇ teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, teˇ a shu teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw hk'e chaw tehꞈ g'a shawˍ ve yoˬ. Nyi shu htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te. Shehˆ shu te laˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a leuˇ. Awˇ G'uiˬsha bon htaꞈ g'a dawˇ nawˇ leh g'a tanˇ g'a luˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, g'aˇ iˉ kaˆ dawˬ ve neˉ kaꞈ, mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi leh dawˬ ve htaꞈ nyi sheˍ. Vaꞈ maˇ k'uˇ shiˍ g'awˆ caˇ ve mvuhˇ hpe lo maˇ chiˇ nyi ve hk'e taˇ te. Ngaˇ a shu yawˇ hk'a ciˇ pehˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ co leh htaˇ hk'a gaˬ g'a haꞈ shaˉ g'a caˍ g'a taw leh g'a hu suh ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ zuhˇ mehˍ meuˇ mvuhˇ yeˬ jaˆ ve htaꞈ nyi, hk'aˬ nyiˇ pawˆ laˬ leh hk'aˬ nyiˇ pawˆ jaˆ kaꞈ teˇ kaˬ tiˉ jaˆ ve yoˬ. Chaw mawˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to shu aꞈ kehˉ shiˍ ve viˉ ve maˇ g'a te. Vaꞈ bvuhˇ leh hpuiˇ pawˆ naˆ ve hk'e maˇ g'a te. A shu yawˇ oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ yawˇ chiˇ maˇ g'a. Shu ve hkui ha haiˇ htaꞈ naˆ taˍ leh a shu yawˇ mehˆ hpfuhˇ cawˬ tuˬ maˇ g'a te. Hiˉ maˬ teˇ maˬ shu htaꞈ taˇ ca hkui peuˬ. A shu yawˇ tehˉ k'awꞈ lo k'awꞈ hteꞈ hk'awꞈ la puiˉ aˆ ceˇ. K'awˇ maˬ shu yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ kuiˬ mawˬ k'o, laꞈ taˇ pehˉ nyi. Nawˬ laꞈ che maˇ gaˬ htaˇ gaˬ k'o, shu laꞈ che k'oˆ laˇ ve htaꞈ loˍ ve awˬ ceˇ. Teˇ chi, caˆ muiˬ uiˍ muiˬ maˇ g'a te. Shu ciˉ g'uiˇ hpeꞈ pawˍ la ceˇ. Teˇ chi teˇ, hk'awꞈ lawˇ bawˉ k'oˍ paˇ k'oˍ tsuhˇ tu ca kiˍ ca yawehˇ nyiˇ hpaꞈ maˇ g'a yehˇ. Heˍ caˇ baˆ caˇ meuˇ caˇ maˇ g'a te. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ liˇ lonˉ Laˇ hoꞈ ve uˉ paˍ te hpehꞈ ve yoˬ. Ka chehˇ aw le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yaꞈ nyi nyi hui Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ na lo ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e, maˇ g'aꞈ te ve chaw kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ kaˬ kaˬ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˆ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ cawˇ daꞈ maˇ hawꞈ daꞈ leh, hk'aˆ hpaˆ lawˬ hpaˆ ve cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ jehˬ piˇ cehˇ piˇ kaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ leh, awˬ moˍ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o, uˉ peunˍ paˍ naˆ taˆ paˍ hpawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ htaꞈ aꞈ piˇ leh, kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh te htaˇ hehꞈ hpehꞈ taˉ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui hk'a hoˉ lawˬ hoˉ hkawˇ na yuˬ cawˇ maˇ na yuˬ cawˇ ve htaꞈ hpaˍ maˍ laˇ ve le. G'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Teˇ hk'aˆ le le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ htaꞈ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, hk'aˆ liˇ lawˬ liˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ leh, teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ tuˬ, maˇ maw teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ piˇ ve maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ. Teh taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ coˇ caˇ leh na yuˬ hkanˍ yuˬ cawˇ. Nuˇ moˍ hpaˆ k'o, laˇ cheꞈ la k'oˆ ve shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ tawˇ yuˬ taˍ leh, maˇ cawˇ daꞈ maˇ hawꞈ daꞈ k'o, hk'aˬ ma g'a luˬ g'a shoˇ tuˬ ve htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ a shu yawˇ hk'aˆ hk'aw ve awˬ hoˉ awˬ naˬ jehˬ hawˍ cehˇ hawˍ laˇ ve htaꞈ maˇ jaw k'ai maˇ ve k'ai leh, hkanˍ yuˬ na yuˬ cawˇ. Awˬ caˉ leh na taˍ sheˍ le. Yaꞈ paˍ k'o yaꞈ yeuˉ leh, g'aˇ paˍ k'o shoˉ paˍ htaꞈ ha k'aˉ leh shaiˍ daꞈ ga daꞈ ve htaꞈ maˇ jaw k'ai cawˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ te yaꞈ kaꞈ, venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve chaw lehˬ, awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'uˇ suhˍ nyiˇ law teˇ law chi awˬ hk'e, awˬ nyi ha pa awˬ hk'awꞈ shawˍ yehˇ ve awˬ liˇ awˬ lawn, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ shawˍ yehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ, Caˇ htaꞈ caˇ ma awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaiˍ ve pa ve hk'aˇ suh g'aꞈ leh, awˬ nyi ha pa awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ leh yehˇ la ve yoˬ. Suhˍ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˉ nyi teˇ nyi aꞈ k'o, Laˇ huˍ yaˇ awˬ jehˇ nyi k'oˆ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ teˇ nyi k'o, tawˆ nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi k'o, taˍ nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi k'o, k'aw nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi k'o, ba nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi k'o, poˬ nyi, shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi k'o, law nyi. Tawˆ tuˬ ve awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ nyi chi teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e meh piˇ ve leh naˍ, ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo bon keu taˍ ve pa taw, choˬ kaˬ lo nawˬ hui htaꞈ na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ nyi chi hk'e k'oˆ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ nyi teˇ hpaˍ ve awˬ meh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˇ cawˬ maˇ shiˍ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw suhˆ suh hteuˍ tsuhˇ hk'aˇ suh g'aꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ nyi ha pa leh awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, awˬ ceˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ leh awˬ meh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, faˆ nyi, nuˇ nyi, laˇ nyi, htawˇ laˬ nyi, pa taiˇ, lawˇ nyi, cawˇ shehˍ ma, suh nyi, vuiˬ, mvuhˇ nyi, iˉ mvuhˬ, yawˬ nyi, mawꞈ nyi, g'aˆ nyi, hpuiˇ nyi, vaꞈ nyi, chi hk'e te leh awˬ meh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi teˇ hpaˍ ve awˬ meh yaˇ ehˉ htaꞈ meh piˇ ve, paw la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh meh piˇ htaˇ, yawˇ hui paw la ve awˬ yaˇ awˬ nyi htaꞈ cuˇ leh awˬ meh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ k'o, caˬ teˇ meh htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ kuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ htaꞈ k'o, na htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ kuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ meh htaꞈ ceh nyi ve kaꞈ, hawˉ hk'aˆ laˇ yaˇ miˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a sha sha shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ awˬ meh k'o, caˬ faˆ, caˬ nuˇ, caˬ laˇ, caˬ htawˇ, caˬ lawˇ, caˬ suh, caˬ mvuhˇ, caˬ yawˬ, caˬ mawꞈ, caˬ g'aˆ, caˬ hpuiˇ, caˬ vaꞈ. Yaˇ miˇ k'o, na faˆ, na nuˇ, na laˇ, na htawˇ, na lawˇ, na suh, na mvuhˇ, na yawˬ, na mawꞈ, na g'aˆ, na hpuiˇ, na vaꞈ k'oˆ leh chi hk'e meh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ yanˇ htaꞈ fuiˍ pehˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ mvuhˇ shawˉ hpawˇ sha g'uˇ tcuhˆ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ shawˉ naꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ, mehˆ meuˇ naˆ taˇ hkuiˇ shehˍ k'aw hkui k'oˆ leh, Laˇ huˍ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh oˇ hk'e meh piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Caˬ shawˉ na shawˉ k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ htaˇ paw la ve, caˬ tawˆ na tawˆ k'o, awˬ hk'e mvuhˇ nyi tawˆ la htaˇ paw la ve, caˬ k'aw na k'aw, awˬ hk'e mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ paw la ve, caˬ hpeuꞈ na hpeuꞈ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ paw la ve, caˬ hkui na hkui k'o, taˇ hkuiˇ shehˍ k'aw hkui htaˇ paw la ve, caˬ naˆ na naˆ k'o, awˬ hk'e mehˆ meuˇ naˆ la htaˇ paw la ve, caˬ htiˇ na htiˇ k'o, mvuhˇ htiˇ la htaˇ paw la ve, caˬ uiˍ na uiˍ k'o, yaˇ uiˍ yaˇ miˇ uiˍ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ caˬ uiˍ na uiˍ tehꞈ meh piˇ ve, caˬ leh na leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ paw la ve yaˇ paˍ htaꞈ caˬ leh, yaˇ miˇ htaꞈ na leh, chi hk'e meh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi htaꞈ to nuˇ to shaˉ ve awˬ meh yuˬ leh meh ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ to nuˇ to shaˉ ve awˬ meh yuˬ meh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Faˆ hk'awꞈ, nuˇ hk'awꞈ, laˇ hk'awꞈ, htawˇ laˬ hk'awꞈ, lawˇ hk'awꞈ, suh hk'awꞈ, mvuhˇ hk'awꞈ, yawˬ hk'awꞈ, mawꞈ hk'awꞈ, g'aˆ hk'awꞈ, hpuiˇ hk'awꞈ, vaꞈ hk'awꞈ k'oˆ leh chi hk'e to nuˇ to shaˉ ve awˬ meh htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'awꞈ meh piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ cawˬ ve law. Faˆ hk'awꞈ faˆ nyi paw ve chaw k'o, kanˉ maˇ te kaꞈ, mui a leh g'a zuhꞈ g'a caˇ ve ceˇ. Nuˇ hk'awꞈ nuˇ nyi paw ve chaw k'o, awˬ hk'e hko jaˇ leh caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ a ceˇ. Laˇ hk'awꞈ laˇ nyi paw ve chaw k'o, awˬ hk'e nyi ma uiˍ nyi ma mvuh a ceˇ. htawˇ laˬ hk'awꞈ htawˇ laˬ nyi paw ve chaw k'o, cuˇ yiˍ cawˬ leh uiˍ gaˬ mvuh gaˬ puiˉ a ceˇ. Lawˇ hk'awꞈ lawˇ nyi paw la ve chaw k'o, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ ceˇ, maˇ maˇ cawˬ la ve ceˇ k'awꞈ lawˇ la ve. Suh hk'awꞈ suh nyi paw ve chaw k'o, co zuhˬ ha zuhˬ a ceˇ. Yawˬ hk'awꞈ yawˬ nyi paw ve chaw k'o, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh ga daꞈ puiˉ a ceˇ. Mawꞈ hk'awꞈ mawꞈ nyi paw ve chaw k'o, chaw moˍ shaw cuˇ hk'oˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a te leh shu hk'oˆ g'a chehˇ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ mawꞈ hk'awꞈ mawꞈ nyi paw a ve, chi teˇ hkui g'aꞈ awˬ hoˉ te chehˇ ve, cawˇ kaꞈ cawˇ ve hkawˇ le. G'aˆ hk'awꞈ g'aˆ nyi paw ve chaw k'o, g'a caˇ g'a dawˬ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ aˉ cawˬ ceˇ. Vaꞈ hk'awꞈ vaꞈ nyi paw ve chaw k'o, hpehꞈ hk'awꞈ hpehꞈ nyi g'a mawˬ ceˇ. Hpuiˇ hk'awꞈ hpuiˇ nyi paw ve chaw k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ haꞈ leh hk'a dehꞈ caˍ hk'a dehꞈ taw piˇ ve bon haꞈ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh meh piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ la piˇ tehꞈ dawˇ leh meh piˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon g'a shiˉ g'a leh, caˬ bon na bon meh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ shiˉ nyi htaˇ paw la ve pa taw, caˬ shiˉ na shiˉ meh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ lawn awˬ jaw awˬ hk'awꞈ awˬ loꞈ shawˍ yehˇ leh hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ lawn. Awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Laˇ huˍ yaˇ awˬ nyi awˬ hk'awꞈ g'aw ve teˇ yanˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh g'aw ve 12 nyi, 12 maˬ biˇ la k'o, teˇ jaw peuˬ tehꞈ shawˍ ve ceˇ. Chi pa taw, teˇ nyiˇ k'oˆ leh g'aw ve awˬ tan teˇ jaw biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ hk'a laˇ k'o, 12 nyi gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh awˬ hk'awꞈ g'aw ve teˇ yanˇ kaꞈ, awˬ jaw g'aw leh 30 jaw k'o, teˇ hk'awꞈ biˇ peuˬ tehꞈ shawˍ ve ceˇ. Awˬ nyi kaꞈ 360 nyi cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te shawˍ leh, 12 hk'awꞈ k'awꞈ k'o, teˇ loꞈ tehꞈ shawˍ ve ceˇ. Ngeh chaweh k'oˆ ve k'o, 12 teˇ jaw, 30 jaw teˇ hk'awꞈ, 12 hk'awꞈ teˇ loꞈ k'oˆ shawˍ g'aw ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ k'o, yawˇ lehˬ ngaˇ loꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hk'awꞈ htaꞈ chi hk'e te shawˍ ve ceˇ. K'awꞈ caˇ leh na sheˍ le, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'awꞈ piˍ htaˇ g'a gu g'a te ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ tawˉ ve a sho-eˬ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ shu tawˉ taˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ maˇ vuiˬ veuꞈ, shaˉ laˇ miˬ te leh hk'a te chiˇ ve yoˬ. Chiˇ tawˆ la taˍ ve hpa hpu htaꞈ awˬ sheuˉ nawˉ-ehˍ ve naˆ-ehˍ ve naw g'uiˬ hk'aw haw ve yoˬ. Hpa naw haw taˍ ve htaꞈ mvuhˇ cha k'awꞈ huˉ leh, hawˉ hk'aˆ veuꞈ k'aˇ, yaˇ miˇ veuꞈ k'aˇ tawˉ veuꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ htaˇ, veuꞈ k'aˇ suhˉ veuꞈ leh, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Uˉ nyiˉ te nyiˉ ve yoˬ. Tawˉ nehˉ bvuhꞈ nehˉ tuˬ ve hpa shi hpa naw hpa hpu leh awˬ sheuˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve g'oꞈ hkeh pfuhˇ hkeh teˇ hpaˍ htaꞈ ca vuiˬ leh hk'e, haˍ htaw, hteh duˬ, aˉ poꞈ, uˉ nyiˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˉ bvuhꞈ leh awˬ hk'e nyi sha lawꞈ lawꞈ te tawˉ nehˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui deh taˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ chi hk'e te yaꞈ ve hk'a taw leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi hk'awꞈ piˍ ha pa htaˇ, hk'awꞈ suhˉ awˬ pon gu ve awˬ liˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ nyi awˬ jaw awˬ hk'awꞈ teˇ caw teˇ loꞈ gaˬ la peuˬ k'o, hk'awꞈ caˇ ha caˇ yaˇ ve awˬ liˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi teˇ loꞈ biˇ peuˬ htawˇ, biˇ ve teˇ nyi htaˇ hk'awꞈ suhˉ nyi maˇ te sheˍ. Mvuhˇ hpe lo ve ha pa tawˍ ha pa chehˇ htaꞈ nyi leh, ha pa suhˉ tawˆ la ve teˇ nyi htaꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi te ve yoˬ ceˇ. Ha pa tawˍ yaꞈ-e ve teˇ hpawˇ lo hk'awꞈ suhˉ maˇ te na, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ nyi daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ shawˍ yehˇ gaˇ ve pa taw, Ha pa taˆ e hpawˇ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ leuˆ leh hk'awꞈ suhˉ k'awꞈ te ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh 15 nyi hk'a gaˬ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ k'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hk'awꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ lawn hk'awꞈ suhˉ nyi jiˆ ve htawˇ, awˬ na lo shawˍ taˍ ve awˬ nyi htaꞈ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ shawˍ laˬ taˍ ve awˬ nyi htaꞈ jiˆ ve maˇ te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ ha pa awˬ meh maˇ meh piˇ, ha pa uiˍ ha pa e, yaˇ htaꞈ maˇ jiˆ ve yoˬ. Hk'awꞈ piˍ ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ gaˬ la htaˇ, yehˬ hk'aw yehˬ baˬ hk'aˆ k'awꞈ hk'aˆ le awˬ peuˍ taˆ maˇ cawˬ tuˬ ve, kehˬ lehˬ toˆ baˬ sheˆ baˬ leh hk'aˆ kehˬ lawˬ kehˬ g'a te teh taˍ ve yoˬ. Tawˇ piˍ suhˉ piˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a jehˬ hpiˍ piˇ ve yoˬ. Caˬ nawˇ hk'a teˇ leh awˬ hpfuhꞈ g'a teˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhꞈ paw htaˇ, uiˍ leh zuhˬ ve teˇ paw, uiˍ leh vawˉ lehˬ ve teˇ paw, chi nyiˇ paw htaꞈ g'a te ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ pa awˬ e ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ hk'awꞈ suhˉ nyi, hk'awꞈ caˇ, hk'awꞈ caˇ ve k'awꞈ taˍ le. Naˍ baꞈ ngaˇ, naˍ baꞈ ngaˇ k'awꞈ taˍ ce. Hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ shawˉ, awˉ k'aˍ nuˇ iˉ mvuhˇ awˍ caˇ tuˬ awˬ pon zuhˇ hpaꞈ zuhˇ naw teˇ hpaˍ g'a g'euꞈ teh leh g'a caˍ piˇ ve yoˬ. Chi g'awˇ g'a teh taˍ piˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ htaˇ te ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ le mvuhˇ kaˆ yaˇ peuˬ leh, buiˇ nyi aˉ vehˇ mvuhˇ lehˬ yaˇ gaˬ la htaˇ, suhˆ caˬ hawˆ caˬ caˬ tawˆ la leh, a kawˆ a veh veˆ veˆ la htaˇ, htawˇ toˍ toˍ la htaˇ, hk'awꞈ caˇ ha caˇ yaˇ gaˬ-oˬ tehꞈ shawˍ leh, Kaˇ laˇ ha pa k'o, January ha pa, ha pa chi nyiˇ ha pa le. Hk'awꞈ suhˉ teˇ shawˉ iˉ kaˆ suhˉ yuˬ ve awˬ liˇ, hk'awꞈ piˍ ha piˍ peuˬ leh hk'awꞈ suhˉ nyi loꞈ e ve teˇ shawˉ htaˇ, iˉ kaˆ suhˉ yuˬ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ g'aˆ hpu teˇ shaˍ bvuhꞈ la htaˇ, hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hk'aˆ shehˍ hpaˇ geh naˆ bawˆ tawˆ la ve yoˬ. Naˆ bawˆ hkawˇ kaˇ htaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ haˉ teˇ hpaˍ aˉ hpoꞈ k'oˍ pfuhˇ doˆ veu leh iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ hk'aw lo teˇ pawˆ naˆ k'awꞈ bawˆ tawˆ ha laˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ suhˉ hk'oˆ laˇ leh aˉ hk'aw gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ cehˬ ha cehˬ g'a ti ve yoˬ le. Iˉ kaˆ tsuhˇ ve awˬ liˇ mvuhˇ htiˇ la k'o, yaˇ nehˬ yaˇ haˉ teˇ hpaˍ g'uiˬ lehˬ teh leh veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh chaw mawˇ chaw kehˉ aˉ shuˍ taˉ te teˇ hpaˍ yehˬ lo k'ai leh iˉ kaˆ suhˉ ca tsuhˇ piˇ ve hk'aw, chaw mawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ liˇ te ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, awˬ hpfuhꞈ kaꞈ teˇ ceh, vaꞈ shaˍ kaꞈ teˇ peˆ g'a yuˬ leh g'a taˇ piˇ ve yoˬ. G'uˇ shawˉ naꞈ awˬ maˇ caˇ sheˍ htaˇ, awˬ liˇ chi htaꞈ g'a te peuˬ piˇ ve yoˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te cehˬ dawˆ bon dawˆ shehˍ hehˆ paˍ awˬ moˍ shawˍ leh, hk'aˆ shehˍ hk'aˆ hoˉ hk'aˆ shehˍ hpaˇ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ geh lo hk'awꞈ liˇ pui ve htaꞈ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, awˬ hpfuhꞈ teˇ ceh shaˍ teˇ peˆ g'a yuˬ k'ai leh, haꞈ yuˬ laˇ kuiˬ lo g'a taˇ piˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ liˇ pui la ve chaw htaꞈ te piˇ ve awˬ liˇ, hk'awꞈ liˇ pui la ve chaw htaꞈ chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi awˬ hoˉ naˬ aˉ shuˍ taˉ te teˇ hpaˍ bon lawˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ, muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ piˇ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ teˇ shawˉ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shu yehˬ lo maˇ g'a ca guiˇ ve, yehˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Shu yehˬ ca guiˇ ve k'o, awˬ liˇ maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ shawˍ ve ceˇ. K'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve awˬ liˇ, hk'aˬ hk'e pawehˇ te ve awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'aˆ cawˬ hk'aˆ sheh cawˬ, lawˬ cawˬ lawˬ sheh cawˬ, hk'aw cawˬ hk'aw sheh cawˬ, chaw cawˬ chaw ceuˬ cawˬ, chaw ceuˬ cawˬ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hoˉ cawˬ, hk'aˆ mawˇ lawˬ mawˇ cawˬ ve yoˬ. Hpaˆ yaˇ nawˉ yaˇ htaꞈ nawˬ leh hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ g'a te ve yoˬ. Uˉ hpuˍ naˍ zuhˬ hpaˇ hk'aˆ shehˍ hpaˇ yehˬ lo k'aˬ hk'eˆ k'aˬ naw tawˆ la k'o, hk'aˆ cawˬ hk'aˆ mawˇ cawˬ, chaw cawˬ chaw mawˇ cawˬ la ve yoˬ. Chi lehˬ, a kawˉ hk'aw meuˇ a vehˇ ha meuˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e te leh muiˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ fuiˍ ve yoˬ. K'aˬ hk'eˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ, heh hpawˇ heh htu, awˬ yawˇ sheˍ caˬ behˇ k'aˍ caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ caˬ shiˍ puˇ keu ve hk'a gaˬ, awˬ hoꞈ awˬ ha te leh hk'eˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ hk'eˆ k'o, teˇ g'aˇ awˬ hoˉ te ve yoˬ. Nawˬ meuˆ hkawˇ kaꞈ k'aˬ hk'eˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ meuˆ hawˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, laꞈ sheh caˉ daꞈ leh hawˉ hk'aˆ hk'awꞈ nawˉ k'aˬ naw hk'eˆ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ leh k'aˬ hk'eˆ ve chi awˬ hoꞈ awˬ ha awˇ paˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˇ leh hk'eˆ ve k'o, ca ve taw ve hk'a peu-eˬ awˬ vuiˬ kaꞈ yawˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ g'a awˇ hk'eˆ peuˬ k'o, shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ ceh tiˉ g'a awˇ hk'eˆ ve yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, hk'awꞈ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo vaꞈ oˉ k'oˍ teh ve yoˬ. K'aˬ hk'eˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve kaꞈ, awˇ hk'eˆ paˍ ve yehˬ hk'aw awˉ lawˉ peuˇ hk'awꞈ lawˇ hpui lawˇ chiˇ leh hk'eˆ tawˆ la ve yoˬ. Hk'awꞈ cehˬ lo hk'a gaˬ chiˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'awꞈ hk'awꞈ keu htaˇ kaꞈ, awˇ paˍ ve yehˬ lo k'awꞈ hk'awꞈ keu piˇ ve yoˬ. Hk'aˆ sheh awˇ hk'eˆ k'o, hk'aˆ sheh yehˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hk'eˆ tawˆ la leh, awˬ leh meuˇ k'o, hk'aˆ sheh yehˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'awꞈ keu ve yoˬ. Hk'aˆ sheh maˇ awˇ hk'eˆ g'a k'o, hk'aˆ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'eˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˆ sheh yehˬ lo taˍ hk'eˆ leh, awˬ leh meuˇ hk'aˆ sheh yehˬ lo ceh peuˬ tcuh ve yoˬ. Hkawꞈ dawˆ eˍ daꞈ ve suhˆ heh ma piˍ suhˆ haˉ suhˆ teˇ hpaˍ baꞈ che leh hkawꞈ te ve yoˬ. Hkawꞈ pi jaˆ vawꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ tuˇ teˇ jaˆ hk'e zuhˬ leh te ve yoˬ. Teˇ g'aˇ vaw teh leh teˇ g'aˇ dawˆ ve hk'aw leˬ guiˇ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ moˍ te leh awˬ paˉ shawˍ leh dawˆ ve kaꞈ te ve yoˬ. Hkoˍ dawˆ heuˆ ceh ceh teh paˍ htawˇ g'a teh suh ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ hawˉ ve hk'aˬ ma dawˆ heuˆ leh gehˬ g'aˇ kaꞈ, awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ dawˆ leh maˇ dawˆ heuˆ leh gehˬ g'aˇ kaꞈ, awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ dawˆ leh heuˆ e kaꞈ, shu htaꞈ gehˬ eˍ daꞈ maˇ g'aˇ k'o, shoˇ ve tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh g'a k'awꞈ teh piˇ ve yoˬ. Shoˇ paˍ teh leh g'aˇ paˍ k'awꞈ caˉ dawˆ k'ai ve yoˬ. Hkawꞈ dawˆ heuˆ maˇ k'o, shaˍ laˇ peꞈ daꞈ a tehꞈ k'oˆ leh, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te yuˬ ve yoˬ ceˇ. Kaˉ naˆ peˍ shiˍ liꞈ guiˇ ve maˇ awˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, kaˉ naˆ peˍ liꞈ guiˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ moˍ te leh, awˬ paˉ shawˍ leh liꞈ guiˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Teh paˍ teˇ moˍ, dawˆ paˍ teˇ moˍ te leh liꞈ guiˇ e daꞈ ve yoˬ. Hkehˇ shiˍ baˬ leh liꞈ guiˇ ve, shaˉ laˇ shiˍ awˬ yawˇ htaꞈ hpa peˆ ehˉ hk'aw tawˉ keu leh, baˬ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ htiˆ te tawˉ hoˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ jaˇ awˬ ji lo, awˬ juˬ lo, awˬ veˆ te keu taˍ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ teˇ baˬ hk'e feu lo teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh, mvuhˇ hpe lo baˬ peuˬ leh, teˇ paˉ awˬ haꞈ yuˬ ve htaꞈ te ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo baˬ peuˬ laˇ ve hkeh shiˍ htaꞈ teˇ hpawˇ lo hk'a gaˬ mvuhˇ hpe lo ce la htaˇ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ chawˇ te daꞈ leh maˆ daꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ daꞈ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ hkawˇ yaw leh k'a muiˬ hkawˇ, tawˇ venˇ hkawˇ, tawˇ faˉ hkawˇ, poem, poetry, yaw ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh k'a muiˬ leh tawˇ yaw daꞈ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh leh k'a muiˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ k'o, hawˉ hk'aˆ htaꞈ haꞈ hkawˇ k'a leh tawˇ yaw piˇ ve hk'e le, yaˇ miˇ haˉ k'o, hawˉ hk'aˆ k'o, yaˇ miˇ htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ yaw piˇ leh k'a muiˬ daꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te leh k'a muiˬ daꞈ ve hk'aw haꞈ daꞈ leh yehˬ k'a ca ve yoˬ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo teˇ geh yaꞈ k'aw maˇ ca te toˇ maˇ ca chehˇ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ chi ma ve geh teˇ geh chehˇ taˍ leh k'a muiˬ daꞈ ve yoˬ. Chi hk'e k'a muiˬ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ ti lehˬ hk'aˆ jaˇ lo yoˬ. Aˬ miˍ ceh taˍ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh mui taˍ leh awˬ paˉ shawˍ leh awˬ moˍ awˬ moˍ te leh awˬ hk'e k'a muiˬ daꞈ ve yoˬ. Shu hk'aˆ lo kaꞈ k'ai leh chi hk'e hk'e ca muiˬ daꞈ leh, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, guiˇ yaꞈ maˆ yaꞈ ve maˇ g'a te, te yaꞈ k'o awˬ liˇ g'a gu ve yoˬ. Yehˬ k'a ca ve awˬ liˇ, awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hk'e hk'awꞈ ciˇ ha chaˇ htaˇ k'a muiˬ leh maˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ leh nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma cawˇ daꞈ peuˬ k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ ve htaꞈ te ve yoˬ. Yehˬ k'a ca yaˇ gaˬ k'o, taˇ tawˍ taˇ tsuhˇ, a shu yawˇ hu leh yawˇ heuˆ tuˬ maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh nyi ma cawˇ daꞈ peuˬ k'o, hawˉ hk'aˆ hpawˇ lo tcuh kaˍ a juˇ ca leh, laˬ hteˆ shuˉ hteˆ teh leh yaˇ miˇ hpawˇ lo g'a ca na-e ve yoˬ. G'a ca jehˬ daꞈ-e ve yoˬ. Jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ peuˬ k'o, g'a yuˬ ka piˇ ve yoˬ. Hkehˉ caˍ hkehˉ to ve awˬ pon hawˉ hk'aˆ shaˍ g'aˇ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Awˬ maˉ muiˬ ve, awˬ hkuiˉ ma muiˬ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ hpawˇ awˇ hk'awꞈ, yaˇ miˇ hpawˇ hkawꞈ hk'awꞈ, awˬ hkuiˉ ma awˬ maˉ g'a muiˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a taˍ tawˆ-e htaˇ, nyiˇ hpawˇ hpawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka kaꞈ hk'a lawehˬ g'a ve pa taw, yehˬ k'a taˍ ve awˬ pon sha ve yoˬ. Laꞈ k'awꞈ toˆ leh heuˆ daꞈ ve teˇ nyi htaˇ, yuˬ ka daꞈ ve teˇ shawˉ htaˇ, chaw mawˇ hui awˬ g'aˇ piˇ leh k'oˆ ve, Hti g'a laꞈ mehˆ taˇ muiˬ mehˍ. Baˬ g'a teˇ sheˆ taˇ muiˬ mehˍ. Shu hpawˇ lehˬ suhˆ puiˉ ku hk'e yoˬ. Shu miˇ ma lehˬ aˉ paw htehꞈ hk'e yoˬ. K'oˆ zuhꞈ tuˬ maˇ heˆ. Tawˇ hteˆ shaˉ hteˆ k'o, chaw mawˇ geh taˇ gaˬ piˇ. Shaˍ hteˆ ngaˇ hteˆ k'o, chaw mawˇ geh gaˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Gu daꞈ te daꞈ ve Laˇ huˍ ve awˬ liˇ uˉ paˍ teꞈ suhˉ cawˬ tawˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ, hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ leh hk'aˆ mawˇ lawˬ mawˇ hui hpawnˬ daꞈ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a teh leh g'a gu daꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ chaw haˉ paˆ te leh, hpawˇ mawˇ miˇ ma baˬ daꞈ leh, taˇ sheˉ kuiˬ ve htaꞈ maˇ pehˬ caˇ. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ g'a k'awꞈ cawˬ tawˆ la tuˬ, hk'aˆ jaˇ lo yaꞈ k'aw gu leh coˬ te tcuhˉ leh, oˇ kaˬ lo ceh caˇ peuˬ dawˬ peuˬ taˉ ve yoˬ ceˇ. Nyiˇ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pehꞈ hk'aˇ tzuhˆ hk'aˇ te tawˆ la ve k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ hpeh ka sheˍ leh, zuhˆ teˇ hk'aˉ juˬ lo ca g'euꞈ hpoˆ taˍ leh caˇ tcuh ve yoˬ. Ca ga maˇ ca gaˇ kaꞈ, chi hk'e te ciˍ yaˍ piˇ peuˬ k'o, hk'a cawˬ ve mawˇ shaw shawˆ yuˬ taˉ leh awˬ hk'e naˍ paw tcuhˉ tuˇ hk'a lehˬ g'aꞈ k'oˍ piˇ hk'a ve yoˬ ceˇ. Shehˆ, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na ca te ca tzuhˆ ca g'aˆ ca yawˬ ca g'awˬ k'o, ca behˇ ve k'o, a shu yaꞈ k'o, yaꞈ paˍ htaꞈ hpu meuˉ leh mehˆ hpfuhˇ g'a tsuhˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˆ liˇ lawˬ liˇ g'a gu g'a teh ve yoˬ. Awˬ, hk'aˆ hk'aw lo yehˬ awˬ k'awˇ lehˬ maˇ g'a te teh taˍ, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve k'ehˇ-a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, hk'aˆ maˇ kehˬ lawˬ maˇ kehˬ shu chaꞈ caꞈ ciˉ chiˇ ca te keu la puiˉ-a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ laꞈ gehˬ hkui gehˬ leh shu ve mawˇ ca hk'awˇ ve k'o, teˇ shoˍ ve htaꞈ nyiˇ shoˍ g'a shai ve yoˬ. Chi htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve k'o, teˇ pun ve htaꞈ shehˆ pun g'a shai ve yoˬ tehꞈ, u le uˉ paˍ te teh taˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ chaw suhˉ chaw lawˇ hk'aˆ hk'aw lo ca lawˇ la ve k'o, hk'aˆ liˇ g'a hkanˍ yuˬ tcuh ve yoˬ. Yehˬ miˉ hpeꞈ loꞈ la ve liꞈ awˬ liˇ g'a tawˆ leh k'awꞈ tawˆ-e htaˇ gaˬ k'o, yehˬ miˉ hoˆ ve awˬ liˇ g'a keu ve yoˬ. Loꞈ la htaˇ yehˬ miˉ htaꞈ nehˬ leh tawˆ-e htaˇ yehˬ miˉ htaꞈ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ laꞈ g'awˇ hkui g'awˇ heh leh shu htaꞈ ca tiˇ pehˍ ve k'o, awˬ to yuˬ leh awˬ suh hawˉ, awˬ teꞈ yuˬ leh awˬ suh hawˉ g'a naˬ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ liˇ teh taˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ g'aˇ ga daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, chaw suh g'aˇ maˇ paˍ, yehˬ te g'aˇ maˇ jaw tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ teˇ taw, yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. ဝေဖန်သုံးသပ်ချက် evaluation. Yaꞈ sheh ngaˬ g'aw taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn lonˉ nyiˇ htaꞈ taˍ leh, 14 hk'a gaˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te yaˇ chehˇ le, hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ chehˇ le. Teˇ maˬ shiˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ve awˬ meh teˇ hpaˍ, suhˍ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw ve awˬ meh teˇ hpaˍ nyi, teˇ hk'awꞈ le Laˇ huˍ ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ nyi chi teˇ hpaˍ ve awˬ meh bvuhꞈ keu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te meh ve leh naˍ, tcuhˉ kuiˬ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˍ nyi tawˆ nyi jehˇ nyi k'oˆ ve teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ yaˇ maˇ awˬ ve chi htaꞈ maˇ shiˍ hehˉ. Awˬ nyi teˇ hpaˍ ve awˬ meh, awˬ nyi chi teˇ hpaˍ ve awˬ meh lehˬ, to nuˇ to shaˆ ve awˬ ha, ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi lehˬ, to nuˇ to shaˆ oˇ ve teˇ hkeh awˬ meh awˬ nyi yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ yehˇ maˇ yaw maˇ k'oˆ mawˬ. Yaꞈ nyi lehˬ faˆ nyi yoˬ, yaꞈ nyi lehˬ hpuiˇ nyi yoˬ, chi hk'e teˇ g'uiˬ maˇ yehˇ maˇ k'oˆ mawˬ. Le, chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ yehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh mvuhˇ guˆ ha pa, ceˬ hk'a ha pa tehꞈ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh nyuˇ nyi yawˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ Laˇ huˍ yaˇ maˇ yehˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, chi ve teˇ maˬ Laˇ huˍ ve awˬ liˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nuˇ chehˇ sheˍ ve le naˍ. Shehˆ lawˬ teˇ lawˬ awˬ nyi teˇ hpaˍ ve awˬ meh yaˇ ehˉ htaꞈ meh piˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ maˇ awˬ ve lehˬ, to nuˇ to shaˆ chi teˇ hpaˍ ve awˬ meh htaꞈ meh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ve awˬ meh teˇ hpaˍ leh Kaˇlaˇ hpu ve awˬ meh teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ meh chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ chaw awˬ meh, piˇ chaw awˬ meh, hehˆ paˍ awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ meh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ leh, Laˇ huˍ ve awˬ meh maˇ meh gaˇ ve leh naˍ, awˬ lawn chi htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ k'oˆ ve k'o, awˬ meh lehˬ a shu yawˇ awˬ to ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, to nuˇ to shaˆ ve awˬ meh meh k'o, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ tehꞈ dawˇ leh, oˇ hk'e maˇ meh gaˇ ve leh naˍ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ mvuhˇ nyi ha pa awˬ yanˇ htaꞈ shawˍ yehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ leh awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo ca mehˉ maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ ve awˬ meh chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ awˬ meh meh piˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Caˬ mvuhˇ shawˉ caˬ g'euˆ ba k'oˆ ve awˬ meh chi teˇ hpaˍ lehˬ, Laˇ huˍ yaˇ ve nyi ma htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ meh teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e tiˉ te meh k'ai k'o maˇ cawˇ leh laˇ. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ maˇ mehˉ tuˬ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ nyi awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ ve tcuhˉ kuiˬ, chi ve lehˬ a sho-eˬ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ liꞈ htaˇ mehˆ maˇ cawˬ leh liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, dawˇ mawˬ g'euˆ meh ve hehˉ, awˬ tehˬ awˬ na to nuˇ to shaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ heuˆ gaˇ leh oˇ hk'e ve awˬ meh htaꞈ meh piˇ ve lehˬ maˇ heˆ taˍ hehˉ. Tawˇ pa haˉ te k'o, faˆ ve awˬ meh htaꞈ yuˬ leh caˬ faˆ na faˆ meh ve awˬ hk'aw lo, faˆ hk'awꞈ faˆ nyi paw ve chaw k'o, kanˉ maˇ te caˇ kaꞈ g'a caˇ-aw tehꞈ k'oˆ ve, chi lehˬ chi beuꞈ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi k'o, kanˉ maˇ te leh g'a mui caˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ. Faˆ teˇ ceuˬ awˬ maˇ muiˬ maˇ vaˇ, chaw yaˇ muiˬ keu vaˇ keu taˍ ve htaꞈ mui caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Caˬ laˇ na laˇ meh k'o, yawˇ hui kaꞈ laˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ la tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ. Chi lehˬ maˇ heˆ taˍ. Laˇ hk'e le haꞈ haˉ ve teˇ hpawˇ, awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ hpawˇ htaꞈ shawˍ leh, awˬ meh chi hk'e meh taˍ ve htaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ jaw awˬ hk'awꞈ shawˍ yehˇ leh hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ peuˬ ve hk'e le, caˇ bvuhˆ gaˇ k'o, awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ yaꞈ-e, awˬ liˇ shiˍ gaˇ k'o, awˬ na mvuhˇmiˬ taˆ-e k'oˆ ve tawˇ hk'a shuˍ, Laˇ huˍ yaˇ lehˬ awˬ na mvuhˇmiˬ chehˇ leh awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ lo jiˆ yaꞈ la ve deˇ deˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ, awˬ na mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ kaꞈ yehˇ la ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngeh chaweh k'oˆ ve k'o, Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ yaˇ lehˬ, hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ yaˇ kaꞈ teˇ geh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ lo ca yaꞈ chehˇ la htaˇ, awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ hk'aw loꞈ-e peuˬ ve pa taw, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve chi htaꞈ lawˇ keˍ ve awˬ liˇ dawˇ leh, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ Hkriꞈ hk'awꞈ hpehꞈ ve December ha pa leh January ha pa awˬ kaˬ lo hk'awꞈ caˇ chehˇ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ moˍ lehˬ, maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ cehˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'e lawˇ keˍ yaˇ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ heˆ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ liˇ chi awˬ hk'a shuˍ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ chi bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ awˬ to le 1965 hk'awꞈ htaˇ, ceˇ tuˬ nawˉ hpaˇ loˍ kanˉ te chehˇ htaˇ, nawˬ meuˆ k'aˬ hk'eˆ paˍ hpaˉ yaˬ hk'aˆ chaw htaꞈ shawˍ leh, hk'awꞈ caˇ leh k'aˬ hk'eˆ ve teˇ maˬ htaꞈ taˍ te maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ htaˇ, Burmese Way to Socialism, Myanmar Socialist လမ်းစဉ် awˬ co-e htaˇ, ceˇ tuˬ ve council chaw uiˍ uˉ kawˇ awˬ hoˉ te leh Laˇ huˍ pawˇ daꞈ hk'awꞈ caˇ k'aˬ hk'eˆ pawehˇ htaꞈ Laˇ huˍ lawˇ keˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaˍ kuˬ hpawnˬ leh, hk'awꞈ caˇ k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve htaꞈ k'awꞈ taˍ te laˬ ve yaꞈ nyi 50 hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ laˇ-oˬ. Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ tiˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, maˇ hkawˇ တပွတ်းတွဲ laˇ saˉ taˍ yehˇ တပွတ်းတွဲ ha pa teˇ nyi htaˇ yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi chi ve kaꞈ, ma ve ha pa g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ jiˆ k'ai jiˆ laˬ cawˬ ve hk'a suh g'aꞈ leh, teˇ hk'awꞈ k'o February ha pa, teˇ hk'awꞈ k'o January ha pa hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ awˬ nyi chi htaꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi maˇ te. December leh January ha pa awˬ kaˬ lo hk'awꞈ suhˉ nyi hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ liˇ ha liˇ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh iˉ kaˆ suhˉ yuˬ ve awˬ liˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ te-o law. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ kaꞈ yehˬ hk'aw tcuhˉ kuiˬ taˍ peuˬ ve pa taw, ca yuˬ e tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve pa taw, awˬ liˇ chi htaꞈ kaꞈ leuˆ-oˬ law tehꞈ, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ teˇ shawˉ htaˇ, awˬ liˇ pui ve teˇ maˬ kaꞈ, teˇ hk'aˆ leh teˇ hk'aˆ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'awꞈ suhˉ teˇ nyi lehˬ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ te leh, ce ka chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hk'awꞈ suhˉ teˇ shawˉ hk'awꞈ liˇ pui ve iˉ kaˆ suhˉ ca tsuhˇ piˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, iˉ kaˆ suhˉ yuˬ ve k'o, k'oˆ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve k'o, iˉ kaˆ suhˉ yuˬ ve teˇ shawˉ ceh tiˉ iˉ kaˆ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaˇ iˉ kaˆ suhˉ maˇ hpehꞈ. Chi teˇ maˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ hk'aˆ leh teˇ hk'aˆ te ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ htaˇ leˬ guiˇ ve k'aˬ hk'eˆ ve, kaˉ naˆ peˍ dawˆ ve hkawꞈ dawˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, awˬ hoˉ awˇ leh awˬ moˍ te leh leˬ guiˇ ve maˇ te law. Nyi ma pfuhˇ ve chaw ceh leˬ guiˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ k'a muiˬ daꞈ ve le. Yaꞈ sheh a ciˉ k'o taˇ awˬ naˉ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ Laˇ huˍ ve k'a muiˬ hkawˇ tawˆ ve hkawˇ te leh, k'a muiˬ daꞈ leh maˆ daꞈ leh, hk'awꞈ peuˬ ha peuˬ laˇ k'o hk'e, laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ leh, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ lo k'ai ve, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ yehˬ k'a ca ve awˬ liˇ, guiˇ yaꞈ maˆ yaꞈ ve maˇ cawˬ leh, daꞈ kehˬ ve hk'aw maˆ daꞈ leh, yehˬ k'a ca ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ suhˍ k'aw daꞈ caˉ daꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ leh yehˬ k'a ca ve htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Canˇ paˍ hk'e shawˍ leh nyi bawˬ jaˇ, chaꞈ chiˆ jaˇ ve hk'e nyi ma taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Zuhˇ g'euꞈ caˍ leh hk'a cawˬ ve shaw yuˬ taˉ leh naˍ paw tcuhˉ tuˇ hk'a leh, g'aꞈ k'oˍ piˇ k'a ve k'oˆ ve teˇ hk'aˇ tiˉ k'o hk'e, oˇ hk'e tehꞈ tehꞈ lehˬ maˇ te taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve tehꞈ ciˍ yaꞈ piˇ ve awˬ heˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ chi htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Haˉ co haˉ paˆ te k'o kaꞈ, hk'aˆ liˇ chaw liˇ vaˇ liˇ, bon liˇ shiˉ liˇ g'a gu ve yoˬ. Daꞈ ve, baˬ ve sheˉ ve ca cawˬ la k'o kaꞈ, hk'a kuiˬ chi kuˇ g'a shaiˍ daꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ teˇ co-e laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ ve kuˬ ve liꞈ kaꞈ yehˇ maˇ jaˇ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve maˇ cawˬ k'o, bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ aˉ yaˇ cawˬ ve saˍ laꞈ awˬ to bon yehˬ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ leh, bon lawˬ piˇ leh, chiˇ aꞈ piˇ ve, bon naꞈ piˇ ve, laꞈ maꞈ kaꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, bon yehˬ hk'aw aˉ yaˇ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ laꞈ k'awꞈ maˇ g'a toˆ piˇ. Bon naꞈ piˇ leh bon lawˬ piˇ ve kaꞈ maˇ g'a te. Bon hkawˇ htaꞈ ceh laꞈ sheh yuˬ caˉ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lehˬ, bon maˍ piˇ ve ceh tiˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ caꞈ taˍ cawˇ ve teˇ maˬ lehˬ, bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ toˆ ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hkawˇ, hpeˆ shaˍ awˬ hk'aw lo kuˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ keu cawˇ. Nyiˇ hpawˇ ve chaw mawˇ awˬ pa e nyi ma cawˇ leh heuˆ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ ceh htaꞈ ceh tiˉ yehˇ cawˇ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ toˆ ve chaw hui htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui NBC ve aˬ neˉ choˇ ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve marriage certificate hk'a dehꞈ piˇ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw maˇ heˆ ve awˬ baˬ hpawˇ laꞈ k'awꞈ toˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e ve lehˬ maꞈ maˇ piˇ. Bon yehˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ maˇ hpehꞈ ve, laꞈ k'awꞈ toˆ hpehꞈ ve chi ve lehˬ, heuˆ daꞈ tuˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e tcuh kaꞈ a juˇ lehˬ, chaw chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ toˆ hpehꞈ maˇ toˆ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui nyiˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Gu daꞈ te daꞈ ve awˬ liˇ haˉ cawˇ haˉ paˆ te leh, jehˬ hawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, meuˉ ve sheˉ ve hk'aw g'a ve hpu taˇ teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ tawˇ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ pehˬ daꞈ pehˬ caˇ ve htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ te ve teˇ hk'aˇ chi hk'e maˇ te lawˬ. Awˬ liˇ chi ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw maˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ, hk'aˆ jaˇ lo ceh yehˬ k'aw gu leh cawˬ te tcuhˉ leh te caˇ te dawˬ taˉ ve tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Taˇ sheˉ g'a ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ pehˬ caˇ hti caˇ ve maˇ te leh, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw awˬ nu awˬ naw ve kanˉ tawˆ la tuˬ ve, keu cawˇ tawˆ cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ laˇ k'o, g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ g'a yehˇ cawˇ leh naˍ maˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e, shu mawˇ hk'awˇ ve shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve a muˆ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la ve htaꞈ hk'aˆ hk'aw jehˬ hawˬ piˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh le, awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ taˍ taˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te cawˇ ve yoˬ. Yehˬ te kuiˬ, chaw naˬ chaw suh cawˬ kuiˬ, bon te hkehˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ g'a ga daꞈ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve a sho-eˬ htaˇ te laˬ ve awˬ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ le. Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, liꞈ ehˉ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ le, shu htaꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ le, awˬ hk'e awˬ nyi ha pa awˬ hk'awꞈ shawˍ yehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, awˬ jaw awˬ hk'awꞈ awˬ loꞈ shawˍ yehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, yehˬ ca k'a ca ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ, gu daꞈ te daꞈ ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ, ca mawˬ g'a ve hk'e cawˬ kaˬ lo bvuhꞈ kuiˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e ceh g'aꞈ te chehˇ sheˍ leh naˍ, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn chi htaꞈ na chehˇ ve nawˬ hui awˬ nu awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ. Meuˬ leh vaˇ leh k'o, ngaˆ awˬ faˆ awˬ hpehꞈ, miˇ ca yaˇ ca leh k'o, shu ciˍ hpehꞈ k'oˆ ve Laˇ huˍ hkawˇ chi yaꞈ nyi yehˇ hpehꞈ awˬ laˇ. Yaꞈ nyi ve meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ yanˇ-oˬ, ha pa 5 maˬ 6 maˬ ceh maˇ heˆ le, teˇ hk'awehꞈ ceh meuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haw ve gawˬ ve htaꞈ nyi leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te caˇ hk'a caˇ ve, heh te caˇ ve chaw k'o, mvuhˇ yeˬ yaˇ caˬ ti caˇ ve, mvuhˇ kaˆ yaˇ ti ve, mvuhˇ lehˬ yaˇ ti kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ g'a g'euꞈ caˇ-oˬ pa taw leh, te caˇ hk'a caˇ ve chi awˬ yanˇ leh awˬ k'oˆ ve chi maˇ heˆ-oˬ law k'oˆ ve chi, hk'aˬ yaˇ chi yaˇ awˬ tcuhˉ yaꞈ nyi leh te caˇ hk'a caˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve chi, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, miˇ ca yaˇ ca leh k'o shu ceˬ shu hpfuhˇ hpehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ g'a shuˍ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, ha ma k'o, yaˇ miˇ ma laꞈ liˇ kaꞈ hawˉ noˆ a leh miˬ chaˇ maˇ dawˬ k'o, awˬ hpawˇ ca yaˇ gaˬ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o hk'e aˉ htaw awˬ hpui hk'aw keu a ve hpfuhˇ ha leh, miˬ chaˇ maˇ dawˬ k'o hk'e awˬ miˇ ma ca yaˇ gaˬ-oˬ, yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ ve, teˇ naꞈ teˇ suhˆ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, awˬ yawˇ maˇ heh sheˍ tehꞈ kaꞈ, g'awˬ yuˬ ka daꞈ leh paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'aꞈ hpaˆ hpeˇ taˉ kawˬ la ve hk'e le ceˇ ceˇ hehˇ, awˬ hk'aˆ maˇ daꞈ, awˬ heh maˇ uiˍ le hk'e k'o chaw ceuˬ maˇ uiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ yaˇ chi awˬ teˇ naꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca g'a peuˬ htaˇ kanˉ ca, caˉ g'a peuˬ htaˇ awˬ miˇ ma ca awˬ hpawˇ ca, oˇ hk'e te k'o hk'e, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ htaiˍ chi kaꞈ mvuh la leh shu hk'e le, awˬ htaiˍ mvuh la tuˬ yoˬ. Henˇ chehˇ jawˬ chehˇ taˇ, hpawˇ mawˇ miˇ ma taˇ ca tcuh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ lawˉ ca tcuh tehꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hiˉ yuˬ leh chi hk'e maˇ ceh k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ meh. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ hui na taˍ laˇ ve pa taw, co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve